Naród się ujrzał nad przepaścią. Kto w przepaść wpadnie, ten przepada. Próżny wzrok tych, co w niebo patrzą, groźny krok, który krawędź bada. Ci, co szli przodem, dawno na dnie, lecz chociaż ich nie dojrzy oko, mówią, że kto uważnie spadnie, spaść może nawet niegłęboko. Więc już szykuje się ofiary, nim lud wybierze, kogo wini. A poświęceni, chcąc ujść kary, krzyczą w głos, licząc na lawiny. Ich bracia kaci mówią jeszcze, lecz z własnym rozmawiają echem, bo nikt nie słucha mętnych wieszczeń, a echo odpowiada śmiechem. A my szukamy skalnych szczebli, by się na szczytach cud dokonał, nie bacząc, że ci, co nas zwiedli, zechcą po naszych wejść ramionach. Na szczytach dzicy ludzie wokół patrzą spokojni i ciekawi. Gdy ktoś z nas wpełznie za wysoko, przydepcą dłoń, na której zawisł.